yang ada kondi. Jalan-jalan Pak. Harus apa? Harus apa? Ya sendirilah cari angin segar. Oh, ya memang hidup itu harus seperti itu. Happy. Iya. Karena kalau happy kan kita selalu sehat. Iya ta. Jokowi magicom ya ta happy belas panas. Pak, Bapak kok suka pakai kaos warna gelap? Ya, saya kan memang punya ilmu gelap-gelap tok, seneng gelap-gelap ya. Oh. Bapak juga punya pacar gelap? Banyak pacar gelap. Pacar gelap banyak lah ya. Pak, Bapak nggak suka kaos warna putih toh, Pak? Saya nggak mau pakai banyak putih. Kenapa, Pak? Koyok mentok. Saya pakai putih. Kayak mentok ya, tapi putih. Mentok. Berarti mentok pasti putih ya, Pak? Ya mentok abang ya, mentok kono, mentok Australia. Apa kau terus?